Биз бу затладан ангыларгъа керекбиз, къарнашларым, ариу халиге биз адетге, намысха къарагъанча къараргъа керек тюлдю. Ариу хали, къарнашларым, ол къуллукъду. Ол къуллукъду, Аллах субханаху уа тагъала бизге бойнубузгъа салгъан къуллукъду. Къайдан алабыз биз аны? Аль-бирр хуснул хулукъ деген эсе, благочестивость ол ариу халиди деген эсе, значит, ол динибизденди. Хадисле келликдиле, хадисле келликдиле, ариу халиге Аллах субханаху уа тагъала не сууаблыкъ бергенини юсюнден. Базманны юсюнде ауурлугъу болгъанны юсюнден. Ол затла бизге ачыкъ боладыла, белгили боладыла. Не затха? Ариу хали ол адет тюлдю. Ол бизни динибизди. Биз анга сууаблыкъ алабыз. Адепсизлигибиз ючюннге гюнах алабыз биз. А биз анга къалай къарайбыз? Алай бек керек болмагъан затха къарагъанча къарайбыз. Сора бизни ичибизде билмегенле, динни ангыламагъан адамла: «Былай неге этесе?» — деп сорсанг, «Къой, ол адетди, ол динден тюлдю, динде ол зат келмеген», — дейди. Я Аллахны къулу, сен къайдан билесе динде не зат келгенин? Адепликденмиди? Огъесе адепсизликмиди Аллахны дининде билмегенлей сёлешген? Уаллахи, ол адепсизликди. Адепсизлик Аллаххады, адепсизлик Аллахны дининеди. Эм да уллу гюнахланы бириди Аллахны дининде адам билими болмагъанлай сёлешген.